Tuni jong Kuki chate lamkai ho, Delhi in um in lang, IAS, IPS officer in lang, political leader hin lang, Guwahati in kisa in lang hijongle chun, na sopi na nam mite donlou a nakoi hi, nam hi Pathen semin mangthah lou ding ahi. Hoilai ama konin Pathen hung in ahuhdoh thou ding, kimangthah lou ding. Manipur a tha chai ding eiti uva eitha thei lou e, Pathen hi eisem uva. Chijeh chun hichea nang jong Esther banga thip dinga tem neipoi. Nang jong tunia hi hichea hung eu dinga panla ding ahi. Esther in iti panla em? Hai, bol ute atipoi. Tao ahi. Kahung tao diu ahi, an kangol diu ahi. Vetang Pathen asong e. Pathen ahung son, ahung hol u. Hung pang e. Esther in kathi le kathi. If I perish, I perish. Kache da leng kauma kache da ti chu. Che ahi. Tabanga chu eihon tunia hi, nangma insang son kha nomsa le chun, jing teng na inkeng ho, chenna ding neilou teng hoilai chu nom nasah ding ham sopite, nom nasah mong mong ding ham.